Всем привет! Блогта осы жерден бастағым келіп тұр. Мен қазір үйге кетіп бара жатырмын. Fashion show аралдың киімі. Басымда біртүрлі бас киім. Дала суық, сосын киім әйтпесе. Өте біртүрлі орнықты келеді қаншарым өзім. Қазір жұманшы оқиым. Сағат қазір қанша болды? Сағат 9:20 кетті. Мен таңертең реклама жасадым. Одан кейін енді жуанышып кітап оқып жатырмын. Бұл кездері осы үлкен бөлмеде оқып жүрмін. Себебі осы шақтында, шо шақта жалғыз өзім отырып жарық бөлмеде оқимын. Вот. Кітаптан осылай белгілеп отырмын. И еще жуанышыптан оқимын. А еще менде конспекті бар. Мен тарихты оқып болдым. Бүгінге берілген екі тақырыпты жаттадым. Енді үстен кейін тест тапсырам, кешке сұрақтар қойып слайд дайындаламын. Енді күн күшті болып тұр. Күн жақсы түсіп тұр. Сондықтан да мен қазір мини фотосессия жасаймын. There's not much to do. Короче, осылай көрінеді екен. Ой, шашым тарап болған. Қазір мына қолына да қояйын, өйткені слишком официально кетті. Мұндай жоқ па, менде бас. Менде мұндай жоқ па, просто өстіп қайырдым. Байды түсейін, байыз. Осы отырған дұрыс, мынау вообще. Менде бір керемет фотолар шықпай жатыр, бірақ өзімнің оқым қатынап тұрмыз мені. Бірақ алдында да керемет бір фотолар шықпай жатыр. Күнде кетіп қалған. Зато менде жаңа лук пайда болды. Осы екеуін киген маған ұнады. Сағат 8 болды. Мен конспектті жазып жатырмын. Алдыңғы жылғы бітірген түлектің конспектілері жазуға берген. Мен осын жазып алайын, онынша көп емес. Басында осы 4-5 бет конспектісі бар. Ар жағында кітті есептері бар. Оның бір бет конспектісі мен осындай бір жерімді алып тұр, өйткені мен өте кішкентай қылып жазамын. Соны қазір жазып тастайын, одан кейін менде физика оқу керек. Менде физика оқылмағанына осы аптан басынан физика оқымады, өйткені маған келген тақырыбым ұнамады. Короче, мына тақырыптар астрономия туралы. Маған вообще астрономия ұнамайды. Осы бір тараудың барлығы астрономияға арналғанда, оқуға байынша айтқанда шауып кетіп қалды. Бірақ мынау атом құрылысы деген осыдан кейінгі тақырып маған ұнайды. Осыны оқуға бастау керек. Қанша күн болды физикадан кітап оқымағалы. Осыны қазір оқитын боламын. Thank you.
Thank you.